Nyob zoo ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, tsoom niam tsoom txiv, tsoom nkauj tsoom muam, tsoom phooj tsoom ywg sawv daws lwm tus xu tus nawb yom. Hnub no yog lub 1 hlis ntuj xyoo 2024 yom. Peb tus tub Pob Tsuas Xyooj nws kuj tau tso peb cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws tseg lawm na ib tsoom phooj ywg nawb, tsis yog ua si los yog tsis yog dag nawb yom. Qhov no ces yeej yog tus tij laug Pob Tsuas Xyooj tus hu nkauj suab qab zib sab plaws, yog peb yeej caum caum nws tas li, nws tau tso peb sawv daws tseg lawm ib tsoom phooj ywg. Nrog tsev neeg tu siab sab plaws na. Zaum no yuav plam peb ib tug tub hu nkauj suab zoo, suab qab zib mus lawm thiab ib co phooj ywg. Nrog tsev neeg tu siab sab plaws. Peb tsoom phooj tsoom ywg, ua li hais peb cov nyob tom qab los peb yuav tau sib hlub nawb yom. Vim rau qhov peb ua neeg nyob nyob hnub no tsis paub tag kis no ib tsoom phooj ywg nawb. Tsuas paub li ib pliag no thiab lub sij hawm no xwb os ib tsoom phooj ywg. Tag kis los yog ib pliag no, ib vib nas this tom ntej no peb yeej tsis paub yuav cas. Thov kom peb ib tsoom Hmoob sawv daws los yog peb ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws thov kom sawv daws sib hlub nawb yom. Es thaum yus tau ncaim lub ntiaj teb no mus lawm los yus thiaj tsis tu siab rau yus tus kheej nawb ib tsoom phooj ywg nawb. Ho txoj kev zoo los peb yuav tau ua zoo kom tsim nyog txoj kev zoo es kom luag tshua yus nco yus nawb ib tsoom phooj ywg nawb. Tus tij laug Pob Tsuas no nws kuj nkauj suab zoo thiab suab qab zib sab plaws. Uas peb cov niam cov txiv cov phooj cov ywg ib txwm paub hnov nws lub suab lub npe los lawm ntev yom. Hnub no nws tau ncaim peb sawv daws mus lawm no ib tsoom phooj ywg nawb. Hais rau nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws tias zaum no tsis yog dag tsis yog ua si lawm na, zaum no tiag lawm no ib tsoom phooj ywg na. Peb tus tij laug Pob Tsuas Xyooj nws tau tso peb sawv daws tseg los nrog tsev neeg tu siab sab plaws na.